Wel, mae'r broblem o gŵn yn poeni defaid yn broblem enfawr yng Ngogledd Cymru. Wedyn mae unrhyw beth sy'n helpu i ddod y broblem i lawr yn cael ei gyrsawu ganddo ni fel tîm Cefn Gwlad. Wel, yr oblygiadau i'r ffermwyr wrth gwrs, dim o ran y gyfraith, ond yr oblygiadau iddyn nhw ydy bod nhw'n colli defaid, colli anifeiliaid, colli bywoliaeth, ac yr oblygiadau i'r bobl sy'n berchen y cŵn ydy bod o bosib mae cŵn yn mynd i gael ei saethu gan y ffarmwr sydd yn hollol gyfreithlon o dan chydig bach o moda chi. Ac oblygiadau eraill wrth gwrs ydy bod nhw'n mynd i cael ei erlyn neu yn sicr yn gorau talu iawnol i'r ffarmwr. Wedyn mae well i bawb i bob parti pan fo poeni defaid yn cael ei osgoi yn gyfan gwbl. Mae yna rai yn dallt wrth gwrs, ond mae yna ormod o berchnogion cŵn, a dwi'm yn licio brwsio pawb efo'r un brwsh, ond mae yna ormod o berchnogion cŵn, a tydyn nhw ddim yn dallt i gyfraith, a maen nhw'n meddwl bod eu cŵn nhw dan reolaeth, ond beth nesa mae yna digwyddiad yn digwydd, mae defaid yn cael ei hymosod arnyn nhw, a mi fysa holl bethau yma wedi cael ei ysgoi trwy ddefnyddio denyn.